juon kajjitōk, ebwe an ḷap ikijjien meḷeḷein naan in abtutu, im program in epojak kiiō in tōpeiake, ak Meliak im Bubrak joñan wōt an maroñ, āinwōt ke jerbal eo an in jān iien ñan iien. Naan eo ekar itok kajjitōk ikijjien, eñṇe ṇe abtutu, ta meḷeḷein naan in abtutu? Ekwe meḷeḷein naan in abtutu ñan ro rej roñjake, aluje, kab ri-kajjitōk rein, abtutu ej juon jeḷā eo ejepikpik ilo iaḷ in jerakrōk ilo meto, kab jerbal ko jet eierḷọk wōt. Juon ri-jerakrōk eo ej ḷōmṇak bwe en tar meto, ak kiiōk meto ṇe, ej juon eṃṃaan eo eṃōj an tōpar jeḷā ṇe rej ba jeḷā lona. Meḷeḷein jeḷā lona, jeḷā kabuñpet, babu wōt im jeḷā ñe wa eṇ eḷe likiej, a eḷe likilaḷ, ak ejejjet eṇ eo. Etan men eṇ jeḷā kabuñpet, eḷe ioon jeḷā otemjej ko rej kūtbuuj jerakrōk ilo meto. Ak eḷaññe kwōnaaj likjab jān aṃ kōttōpar jeḷā in jeḷā lona, ekwe kwōnaaj pād ilo abtutu, kwōdeḷọñ ilo jeḷā turin jeḷā, kab jeḷā imen ṃwūr. Kwōjeḷā likūṃṃaan, kab kwōjeḷā turin jeḷā. Ijoke ñe ej oktak lọmeto, im ba ijo an, ekwe, kwōpeḷọk ak kwōjorrāān. Ak ro me rejeḷā lona, im rejeḷā kabuñpet, jeroñ ñe lọmeto enaaj oktak iuṃwin iiō im allōñ, ak jeḷā eo aer ejāmin oktak. Kōnke jeḷā lona, ededeḷọk an jeḷā. Jeḷā jab in eitok kajjitōk kijjien abtutu, ej jeḷā eo elikjab im ejepikpik. Elōñ armej ñe rej jerakrōk ilo meto, rejjab bōk jeḷā in eḷaptata, a rej kōjerbal jeḷā turin jeḷā, kab jeḷā imen ṃwūr. Ekwe aolepen jeḷā kein, jej etṇaki ilo āt in abtutu. Kōnke jet iien remaroñ peḷọk, jet iien remaroñ añ jebālel ilo añ ko añin kōto, im jet iien rejāmin jejjet aer jerakrōk, kōnke rewālel, rejab im wālel bwe relikjeer aer jerakrōk, im aolep men kein rej itok ilo iaḷ in abtutu. Eñin meḷeḷein naan in abtutu. Eḷap wōt kōjerbale ñan metoon jerakrōk. Innām jabdewōt ri-katak meto, ro repojak bwe ren kiiōk meto a tar meto, rej aikuj etal ñan aer dedeḷọk bwe ren jab eṃṃakūt eḷaññe enaaj pok lọmeto jabdewōt iien. Elōñ ri-jerakrōk rej pok eḷaññe lọmeto ej ukōt aran, im lañ ej ukōt barāinwōt aran, im itak kipilōñ a itok ioñ a itok rōk, im jako buñto eo jān rear, ejako ṇo ko ṇoon aelōñ, ekwe, ekkā peḷọk. Wōn rein? Rein rej bōk jeḷā in abtutu. A ro retijeṃḷọk im dedeḷọk, im armej in jeḷā ilo na, ekwe rej babu wōt lo aṃ kabuñpet, im jeḷā kwōḷeia, wa eṇ eḷeia. Eñin meḷeḷein naan in ekar itok kake, itok kajjitōk kijjien ta in abtutu.